That is Eskom's final offer, 1.5%, which is conditional on employees accepting some changes in the benefits that are currently enjoyed. Isengunomji umba wengxoxo zemivuzo phakathi kwemanyano zabasebenzi kunye nenkampani enkinkisha umbane kweli Eskom. INUM ifuna uchatha ka 15% kwimivuzo ngethuba iEskom ibeka 1.5% etafileni. Le manyano yabasebenzi ithebutsheni bale veki ibizimisele ukwehla ku 15% iye ku 10%, kodwa ithi Eskom ayizimiselanga ukubonisana nabasebenzi ngalomba. Kungoku nje INUM ithi buyele ku 15% wochatha. We view this as a refusal to bargain, because you see we still had rounds and days of bargaining as per the Recognition Act. But we were surprised to receive a 711 form that indicate that there is a dispute. On Monday, actually, we dropped our percentage increase to 10%. That was a way to make Eskom to make a move as well. But it was conditional to say that we are dropping so that you move. If you don't move, we are going back to 15%. Isithethi sakwa Eskom umnumzana Sikhonathi Mantshantsa sithi le nkampani isokolayo ngokwasezimalini nebikade ihlangulwa ngurhulumente kule minyaka igqithileyo ayikwazi ukunika abasebenzi uchatha ka 15% okanye uchatha ka 10%. Le nkampani ithi imile kuchatha ka 1.5% ohamba nemiqathango yokucutha amaqithiqithi athile afunyanwa ngabasebenzi nanjengoko isithi isatyalwa imali efikelela ku 35 billion rand ngomasipala kwaye nangona izama ukufumana le mali inzame zokufumana le mali azikabi neziqhamo. Eskom as a company that has been heavily reliant on taxpayer bailouts, cash bailouts, since at least 2015, has tabled a basic wage increase of 1.5%, which is the only offer that it can provide under the circumstances. iEskom ithi phakathi kwamaqithiqithi afunyanwa ngabasebenzi eceba ukuwacutha zintsuku zekhefu ezinikwa abasebenzi. Umnumzana Mantshantsa uthi nesigunyaziso sale manyano sokuba abasebenzi bancediswe nge-7,000 kwindleko zezindlu, uthi oku kungatyabula iEskom i-35 billion rand. Ukanti akukacaci ukuba kuza kubuyelwa nini kwisithebe sengxoxo.